Атырдьах ыйыгар оҕуруот аһа ситэр-хотор кэмэ. Үөһээ Бүлүү оҕуруотчуттара өлгөм үүнүүнү ылар инниттэн илиилэрин араарбакка күннэтэ түбүгүрэллэр. Алла Лиханова дуогабарынан Үөһээ Бүлүүтээҕи Март Трофимович Егоров аатынан иккис нүөмэрдээх орто оскуолаҕа үлэлээбитэ сыл буолла. Кини идэтинэн агроном. Агрооскуола буоларын быһыытынан үөрэнээччилэр быйыл уон араас сибэккини үс сүүччүк арассаадан олордон, оскуолаларын дьэрэкээн сибэккиннэн толордулар. Рассадатын февраль ыйтан бэлэмнэнэн, март ыйтан олордон массаҕа хаҕалаабыппыт. Урок, урок бириэмэтигэр оҕолор оҕолор бээлэри үүннэрбиттэрэ, сиэмэтин бээлэри ыспыттара, пикировкатын эмиэ бээлэр хайаабыттара, оҥорбуттара. То уопсай көмөннөн диэбит курдук. Сыл аайы маннык тупсан элбээтиннэрин иһэргэ уже үлүһүйэбит. Тем более блин агрошкола, онон оҕолор бээлэри үүннэрэллэр, бээлэри интэриэстээхтэр. Ону таһынан икки теплицаҕа оҕурсу, помидор олордубуттар. Рассадаларын кэмигэр үүннэрбит буолан үүнүүлэрэ да үчүгэй. Оҕурсуубут аһа сайын куйааска маассабы биэрбитэ. Уопсайа отучча киилэйин курдук чөһүүбэччэттэн тахха отуччаҕа тиийэ сыһар оҕурсуу курдук хомуйбуппут бу теплицаттан. Помидорбут билигин массовый урожайын биэрэ турар. Бэҕэһээ хомуйбутум, онно бүгүн эмиэ хомуйбутум. Онтон Тамара Чоросова Үөһээ Бүлүүгэ биир талым баай үүнүүлээх оҕуруотчутунан биллэр. Ол курдук оҕуруот аһын хас да суортарыгар тиийэ үүннэрэр. Сылтан сыл аайы оҕуруотун аһын көрүҥүн элбэтэн иһэр. Ну, черная смородина хорошо, это обычно всходит. Вот красную никак не могу посеять. Здешняя наша всходит. Я вот привозила с леса и сеяла. Она всходит хорошо. А это вот 2 года с Белоруссии сеяла, никак не всходит, не дает всходы. Тамара Чоросова этэринэн өлгөм үүнүүлээх оҕуруотуларга саамай сүрүнэ оҕо курдук бүөбэйдээн таптыахха наада диир. За ними надо ухаживать, все равно то полить, то подрыхлить, то по это. Ну, я сильно не подкармливаю, обычно вот землю с перегноем готовим. У нас вот эти кучи, где кабачки растут, и вот арбузы, это у нас там балбахи лежат внизу. Тут Дьэ бу курдук кылгас сайыны баттаһа оҕуруот аһын арааһын олордон оҕуруотчуттар бу хаалбыт кылгас кэмҥэ үүнээйилэриттэн илиилэрин араарбаттар. Зинаида Осипова, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.